4 sur 9, première. Scène 1, shot 1, take 12. Caméra 7. Silence. Action. On pense tous que c'est super difficile de mener une vie saine. Fantastique, c'est génial. Et tout de suite, on enlève ça. Oh. On lève et on redescend. Et avec ce citron-là, on va faire... J'ai raté. Allez, d'accord. Bon élève. Et n'oubliez pas, 180 minutes pendant 35 minutes. 180 minutes, 180 minutes, Alors, je sais plus, j'ai oublié mon texte, excusez-moi, je... Ok, on coupe. Bien simple, voilà, un peu plus fort, si tu peux. J'ai raté, j'ai pas dit ton nom, excuse-moi. Non, mais non. Oui, j'ai un blank de nom. Ça y est ? Donk, nou marinn li, ouais. Ok. Ouais. Ça, c'est une super technique de marinade, ça, les enfants. Jusqu'à... Oh, c'est comme ça. C'est une très bonne technique de marinade. Ou poule pou marine, mari-marine. Position, fâché. Top. Et en mangeant sainement. Voilà. J'ai oublié mon texte, mais c'était bien. Allez, maintenant, on va nous... Allez, à celle-là. C'est bon, c'est bon, c'est bon. Pas coupé, pas coupé, ok. Allez, à celle-là. Je regarde Fabien plutôt, ok. Allez. Ok, aster la nou pou roul nou. Correct, hein, quoi. Et voilà, nou poule inn bien zoliman marine. Effectivement. Ah, je crois que c'est prêt. Tu es supposé aller chercher, hein. Ok, on coupe. Alon selebre tousa. Mizik! Alors, est-ce qu'on a mayo pesto la? Mayo pesto, mayo pesto. Arrivé. Ah, mayo pesto. Ah, voilà. Voilà. Et la mayo aussi. Ok, on coupe, on coupe, on la refait. Bien. Effectivement. Voilà. Et là, mo panse, Baptiste pe kit plato la parski li pa pe anvi mo fer lexersis la. Ça va. Très bien. Allez, je commence à couper le citron. Hop, hop, hop. On coupe. Ouais. C'est pour toi, ça. Merci. Hey. 6 sur 9, cinquième. Silence, s'il vous plaît. Enn lavi sin, sa ki bon sa. Boost lego, enn lavi sin.